بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Вай мубтада хабар дийцина вай, оцунах лаьцна мубтадаи ахькамаш дийцина, тӀаккха анваӀаш дийцина, иштта хабари ахькамаш, анваӀаш дийцина. Таханлера вай урок الدرس 22, 22-гӀа аьлла урок дӀайолалуш ю. ТӀаккха уроке цӀе иштта ю: نموذج إعراب المبتدأ والخبر. Мубтадаи хабари иӀраб далари кеп юьйцуш ю цо. Вай дийцина долуш долу мубтада хабар дуй, и мубтада хабари разбор муха йо дуьйцуш ду цо. Вай таханлера урок дӀаяхана йолчу урокан тӀейоьгӀу ю. Оцу уроках лаьцна дуьйцуш ду. إذا كان المبتدأ, мубтада далахь, اسما ظاهرا معربا, муӀраб йолуш йолу, муӀраб, изменяемый йолуш йолу, хийцалуш бохург ду-кх иза, гуш йолуш йолу исам ялахь мубтада, والخبر مفرد, хабар муфрад далахь, муфрад бохург كلمة واحدة, цхьа дош и далахь, цуьнан разбор муха йо гойтуш ду цо. Хьовсал хӀун метте. فاطمة مجتهدة. ПетӀамат къахьоьгуш ю. Старательный ю ПетӀамат. ХӀинца цуьнан разбор муха йо гойтуш ду цо. الطالب حاضر. Дешархо хьавеана, присутствовать деш ву. Цуьнан масал гойтуш ду. الطالبات حاضرات. Дешархой, студенткаш хьабаьхкина. Оцу кхаьннийн разбор, иӀраб дуй, цхьатерра ду. Цундела и кхуьи масал хьадалийна, оцу кхаьннийн масалийн разбор гойтуш ю цо, церан цхьатерра йолу дела. Хьажал, церах муьлхха масал хьаоьцу вай? فاطمة، طالب، طالبات. И кхо масал хӀун масал ду хаьий шуна? Вай хӀара жумлат хьаэцчи, فاطمة مجتهدة аьлла, цунах дуьххьалера мубтада ду цо дуьйцуш дерг. الطالب حاضر аьлла, шолгӀа вай масал хьаэцчи, тӀаккха цунах мубтадаах лаьцна дуьйцуш ду цо. الطالبات حاضرات аьлчи, хӀара масал вай хьаэцчи, дуьххьалера мубтадаах лаьцна дуьйцуш ду. Цундела кхоий мубтада яздина цо. Оцу кхаьннийн мубтадаах муьлхха дош хьалха хилча, цуьнан разбор муха ю, и ала гӀерташ ву иза. Хьовса, مبتدأ مرفوع. Иза рафӀ дина мубтада ду шуна. ХӀинца вай فاطمة مجتهدة аьллачу хенахь, и فاطمة бохуш дерг рафӀ дина ду, мубтада ду. Мубтада хӀунда ду аьлчи, шех лаьцна къамел деш йолу хӀума ю иза. МарфуӀ а и мубтада рафӀ хьолехь хуьлуш ду аьлла-кх вай. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, оцу мубтадаи рафӀ хилар билгало, и именительный падеж хилар билгало, الضمة الظاهرة, гуш йолуш йолу домма ю боху. Хьажал, فاطمة аьлчи, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. РафӀ хилар билгало ю, على آخره, цуьнан чаккхенгахь. Цуьнан чаккхенгахьа, масала, الطالب аьлча, чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. ХӀинца и разбор шуна яха а дезаш ду шуна, дагахь, кхийта а кхийташ. Мубтадаи разбор юй, масала, مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. Иштта хьаала хаа деза шуна. Ну, аша хьаолуш дерг цунах кхийтташ хила дезаш ду шу. Мубтада хӀунда аьлла? МарфуӀ хӀунда аьлла? А и рафӀ дина елахь, цуьнан рафӀан билгало хӀун ю? Иштта оцу хӀуманех кхийтташ хила дезаш ду. ШолгӀаниг хабар ду хӀинца. مجتهدة аьлчи хабар ду первыйчун. حاضر аьлчи хабар ду шолгӀачун. ТӀаккха хьадиратун аьлчи хабар ду кхоалгӀачун. ТӀаккха церах муьлхха цхьа масал хьалаьцчи, цуьнан разбор иштта ю, иӀроб иштта ду. Хабарун марфуӀун, рафӀ дина хабар ду иза. Хабар хӀунда аьлла цунах? Хабар дера аьлла, ахь мубтадаах лаьцна дуьйцуш долу хӀума и хабар долу дела. Масала, боху ас, хьажал, ат-толибу хьадирун аьлча, студент присутствовать деш ву. Ас студентах лаьцна хӀун дийцина? И хьавеана, присутствовать деш ву аьлла, цунах дийцина долу хабар дуй? Цунах хабар и ду иза. И хьадирун бохуш дерг, ас оцу мубтадаах лаьцна дийцина долуш долу хабар ду иза. Цундела аьлла, хабарун марфуӀун, рафӀ дина хабар ду иза. ТӀаккха хабар вай, цуьнан ахькамаш дуьйцучу хенахь рафӀ дина хила деза аьлла дара-кх вай, дарий? Цундела хабарун марфуӀун, рафӀ дина хабар ду иза. Ва Ӏаламату рафӀихӀи, цуьнан рафӀ хилар билгало, ад-даммату аз-захӀирату Ӏала ахирихӀи. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма ю. ХӀинца цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. Хьажал, хӀокху хабаре ю. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма рафӀ хилар билгало ю. Кхийтирий шу? Хаттар дуй эццехь? И цхьаъ иӀроб чекхдаьлла шуна вай. КхидӀа. Ат-толибани хьадирани. Шиъ дешархо хьавеана. Присутствовать деш ву. Ал-гӀурфатани кабиратани. Шиъ чоь, комната йоккха ю. Зани толибани. ДогӀар шиъ, ши студент ву. То есть шиъ студент ву. ХӀинца хӀокху меттехь вай хьовсинчу хенахь, масала, ат-толибани аьлча, толиб бохучун мусанна ду-кх иза, цунах даьккхина двойственный ду. ХӀинца цунна иӀроб лучу хенахь, ат-толибани аьлча, ал-гӀурфатани аьлча, масала, мубтадаун марфуӀун, рафӀ дина мубтада ду, ва Ӏаламату рафӀихӀи, цуьнан рафӀ хилар билгало, ал-алифу, алиф ду. Цуьнан рафӀ хилар билгало, эцу меттехь долуш долу алиф гой шуна? И алиф ду шуна. ХӀокху меттехь долуш алиф ду шуна. Хьажал, хӀокху меттехь долу алиф ду шуна. И рафӀ хилар билгало. Ал-алифу, алиф ду боху цо, ниябатан Ӏани доммати, оцу доммай метта йолуш йолу. Доммай метта йолуш йолу и алиф рафӀ хилар билгало ю. ХӀинца хӀара ат-толибани аьлча, цуьнан муфрад ат-толибу дара-кх, дарий? Ат-толибу аьлча рафӀ хилар билгало домма яра-кх, ат-толибани аьлча тӀаккха алиф ю. РафӀ хилар билгало алиф ду. А и хӀун алиф ду аьлча, ниябатан Ӏани домма, доммай метта долу. Лианнаху мусаннан, иза мусанна йолу дела. И йолу дела мусанна. Иза цо тӀенисво дела шиъ хилар, двойственный хиларна тӀенисвеш волу алиф, иза оцу меттехь рафӀ хилар билгало ю боху цо. Ва нуну, нун хьарфу таӀвид ду. ХӀинца оцу меттехь долуш долу хӀара нун хьарфу таӀвид ду. Хьарфу таӀвид бохург хӀун ду? Хийцина. До, масала, ат-толибу. Ат-толибани бохучун муфрад ат-толибу ду-кх, ат-толибу. Юха ат-толибу бохуш дерг, оцу меттехь ат-толибу аьллачу хенахь, оцу меттехь долуш долу нун ду боху иза. И нун ду боху цо, оцу меттехь йолуш йолу танвин ю боху цо, и долуш долу нун. Оцу меттехь йолуш йолу танвин. Цуьнан и хилла долуш долу нун ду-кх цара меттахӀоттийнарг. Масала, тӀолибун аьллачу хенахь, ал тӀедалий, тӀолибун хуьлий иза? ТӀолибун. О, тӀолибун бохуш долу и нун, ал тӀекхеччу хенахь ат-тӀолибани олу-кх вай. Ат-тӀолибани. И долуш долу нун ду боху, и нун ду боху иза. Шуна лаахь хӀокхахь гойту аса хӀокху доска тӀехь. Масала, тӀолибани дуьйцуш дара-кх вай, дарий? Хьал ат-тӀолибани. ХӀинца ат-тӀолибани вай дуьйцучу хенахь, хӀара нун хӀун нун ду, и дуьйцуш ду цо. Хьарфу таӀвид боху. Хьарфу таӀвид бохург хӀун ду? Хьажал, тӀолибани аьлча муфрад хӀун ю? Ат-тӀолибу дуй? Ат-тӀолибу. ХӀокхун муфрад хӀара юй? ХӀокхун единственное число хӀара юй? Ю. Хьажа хӀинца, и ал тӀедалий муха хилла иза? Ал тӀедалий иштта хилла: тӀолибун. Гуш дуй шуна танвин? ТӀолибун. И ал тӀедалий хила йолуш йолу, хӀара йолуш йолу танвин хӀара шиъ юкъ ю йоккха хьал, ас йоккха йиллинарг яц хӀара домма, йоккха йиллина йолуш йолу. Иза нун ду шуна. Сукун дина н ду шуна иза. ХӀара. И долуш долу н ду оцу меттехь. Цуьнан хила долуш долу нун ду оцу меттехь меттахӀоттийнарг. Кхийтирий шу? ХӀара хьарфу таӀвид бохург хӀун ду? Иза цуьнан хила долуш долу нун ду, хӀокху меттехь хила долуш долу нун ду меттахӀоттийнарг, компенсировать динарг. Цуьнан цкъа мацца хилла аьлла, меттахӀоттийна ду иза. И нун бохуш долу маьӀна ду цунах. Хьарфу таӀвид аьлча. Кхийтина шу эццехь? КхидӀа. Кхеттехь. ХӀинца зани иӀроб луш ду. Зани. Исму ишаратин, исму ишарат ю иза. Ишар деш йолу исам ю иза. Мубтадаун марфуӀун, рафӀ дина мубтада ю иза. Зани аьллачу хенахь иза мубтадаи меттахӀоьттина, иза рафӀ дина мубтада ю. ТӀаккха ва Ӏаламату рафӀи, цуьнан рафӀ хилар билгало ал-алифу, алиф ду. Ниябатан Ӏани доммати, доммай метта долуш долу. ХӀинца хӀокху меттехь долуш долу алиф, иза рафӀ хилар билгало ю боху, доммай меттахӀоьттина долуш долу алиф. Лианнаху мулхьакъун бил мусанна. Иза мусаннах тардина долу дела. Мусаннан тӀекхиайна долу дела. Мусанна и двойственное числох иӀроб даларехь цунах тардина ду иза. Зани аьлча. И бохург ду, лианнаху мулхьакъун бил мусанна. Иза мусаннан тӀекхиайна ду. Прямой двойственное число дац иза зани аьлча. Мусанна. Ша иӀроб даларехь мусаннах тардина ду иза. Ша иӀроб лучу хенахь двойственных тардина ду, и тардина долуш долу, оцу меттехь долуш долу алиф, иза рафӀ хилар билгало ю. Всё, эццехь цуьнан иӀроб чекхдолу. ХӀинца хӀокху меттехь къайлас аьлларг дац, хӀара вайна оьшуш яц. Оьшуш яц бохург хӀун ду, оьшуш-м ю вайна, делахь вайна цхьа иӀроб тоьуш ду шуна. Цхьа иӀроб. ХӀара къийла бохург цхьамма аьлла хӀума ду, олучо аьлла олий олу. ХӀинца шуна лаахь просто йоьшур ю вай, но шуьга и требовать йийр яц. Кхеташ дуй? Къийлас хӀун аьлла, цхьа кхечо хӀун аьлла олучо? Исму ишаратин, ишар деш йолу исам ю иза. Мабнийюн Ӏалал алифи, алифан тӀехь мабни ю иза, лианнаху мусаннан, иза мусанна йолу дела. Цу шина тӀе нисво дела. Фи махьалли рафӀин мубтада, цуьнан махьаллехь рафӀ ю боху, иза мубтада ду боху. Ва нун хьарфу таъвид, а нун вай ма-аллара хьарфу таъвид ду боху, компенсировать дина. Цуьнан хила долуш долу нун ду боху юха меттахӀоттийна. Ну, и къийлас аьлларг ду шуна иза. ТӀаккха ас шуьга лохур дерг хӀун ду? Шуьгара требовать дийр дерг хӀун ду? ХӀара дуьххьалера дуй, дуьххьалера разбор ю шуна. ХӀара разбор. ХӀара къийлас аьлла боху хӀума шуьгара требовать дийр дац. Кхийтирий шу? КхидӀа. Хьадирони кабиротани тӀолибани. ХӀинца хӀорш хабарш ду. Вай хьалха хьадалийна йолуш йолу предложениш ярий, оцу предложенишийн хабарш ду хӀорш. Оцу кханнех муьлхха дош ахь хьалаьцчи, цуьнан иӀроб муха ду? Хабарун марфуӀун, Роф дина хабар ду. ТӀолибани аьлча, кабиратани аьлча, церах муьлхха роф дина хабар ду. وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу. ХӀинца доммай метта долуш долу алиф, и ду-кх иза. Эцна долу алиф, эцна долу алиф. И алиф роф хиларе, иза цуьнан роф хилар билгало алиф ду боху, доммай метта йолуш йолу. Оцу доммай метта долуш долу алиф, иза роф хилар билгало ю. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. ХӀинца хӀара дош гуш дуй шуна? Иза мусанна ду, двойственный долу дела, а двойственныйх долуш долу алиф, иза роф хиларе билгало ю иза. Рофъан билгало ю иза. والنون, нун, عوض, хийцина ду боху, عن التنوين في الاسم المفرد. Амма оцу меттехь долуш долу нун, оцу меттехь долуш долу нун. ХӀара нун ду-кх вай дуьйцуш дерг, хӀара нун. И нун хийцина ду боху, عوض, хийцина ду иза, عن التنوين, танвинах, في الاسم المفرد, муфрад исам юй, оцу муфрад исмангахь долуш долу нунах хийцина ду боху иза. ХӀинца шинний баххашло хӀун ю? Хьажал, шинний баххашло, масала, الطالبان حاضران дара-кх, дарий? حاضران. حاضران. الطالبان аьлча, хӀара мубтада ду, хӀара хабар ду. ТӀаккха хӀинца хӀокху меттехь долуш долу нунах, хӀокху меттехь долуш долу нунах нуну таъвид аьлла дара-кх вай, компенсировать дина нун аьлла дара вай. ХӀунда аьлла дара вай? Дера аьлла дара, цуьнан муфрадехь нун дац, الطالب аьлча цуьнан муфрад хӀара юй, الطالب. Цуьнан нун дац, но хьалхе ал тӀекхийтале маца цкъа цуьнан танвин хилла аьлла, и танвинехь долуш долу нун ду иза, и метта хӀоттайнарг, и компенсировать динарг и нун ду аьлла, иштта аьлла дара цунах. Кхеташ дуй шу? Хьажал, طالبان бохучун и муфрад الطالب ю. А الطالب бохучунгахь танвин я ма яц, яций? Амма и ал тӀедале хьалххе цуьнан танвин хилла цуьнан. И хьалххе хилла йолуш йолу танвин юй, и нун ду боху цо оцу меттехь метта хӀоттайнарг. Цуьнан цкъа хьалххе хилла аьлла, юха метта хӀоттайна ду и нун. Цунах хьарфу таъвид олу. А хӀинца хӀокху меттехь долу хьал муха ду? ХӀара нун عوض عن التنوين في الاسم المفرد аьлла ду-кх. И долуш долу нун хийцина ду танвинах, цуьнан муфрад, цуьнан исман муфрадехь йолуш йолу танвинах хийцина ду аьлла ду. Хьовса хӀинца, حاضران бохучун муфрад حاضرٌ ду. Дуй? ХӀинца حاضرٌ, хӀокхун муфрадехь нун долуш ду, дуй? А хӀокхун муфрадехь нун да дац. Амма и маца цкъа хьалхе ал тӀедале хилла аьлла, и танвин метта хӀоттош далийна дара хӀара нун. А хӀара нун мичара далийна? ХӀара далийна, عوض, хийцина ду иза, عن اسم المفرد, оцу муфрад исмангахь долуш долу хӀара танвин гуш дуй шуна? Цунах хийцина хьадалийна ду иза. ХӀинца вай حاضران бохуш долу дош حاضرٌ бохучунах хьа ца доккху? Во, хӀара шолгӀа долуш долу хӀара дуй, шолгӀаниг хӀара танвин. ШолгӀаниг ду боху и нун, цунах хийцина далийна ду и нун. Кхетирий шу? И бохург ду цуьнан муфрадах хийцина далийнарг и ду. И бохург ду иза. А хӀокху меттехь дерг хьалха цкъа маца цуьнан хилла аьлла метта хӀоттайна нун ду. А хӀара цуьнан муфрад исмангахь долу танвинах хийцина далийна ду. Цунах хийцина иза. Иштта баххашло ю оцу шинний юкъахь. КхидӀа. Хан юй вайн? Дика ду. المتعلمون مجتهدون. ХӀинца мутаӀаллимун, Ӏилма Ӏамош берш къахьоьгуш бу. МутаӀаллимунаш муьлш бу аьлча, шайна Ӏилма Ӏамош. ХӀинца, масала, со Ӏилма Ӏамош вуй, со мутаӀаллим ву, сайна Ӏамош валахь. Кхеташ дуй шу? Шайна Ӏилма лохуш, Ӏамош берш бу уьш. Уьш къахьоьгуш бу боху цо. المتعلمون аьлча, مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду. МутаӀаллимун аьлча, рафӀ дина мубтада ду. Мубтада шех лаьцна къамел деш долу дела ду иза, а рафӀ дина мубтада рафӀ дина хуьлуш ду аьлла-кх вай. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الواو, вов ду. ХӀинца хӀокхунна рафӀ хилар билгало оцу меттехь долу вов ду. КхидӀа, نيابة عن الضمة, оцу доммай метта долу. И вов доммай метта ду. Масала, المتعلم, цуьнан муфрад المتعلم хуьлий? المتعلم бохуш йолу оцу доммай метта долуш долу вов, иза рафӀ хилар билгало ю. لأنه, и долу дела, جمع مذكر سالم. Иза музаккари салим жамӀ долу дела. ХӀара жамӀ музаккар салим. И долу дела, оцу меттехь долуш долу вов, иза рафӀ хилар билгало ю боху цо. А والنون, нун, оцу меттехь долу нун حرف تعويض ду. حرف تعويض, цуьнан метта хӀоттийна. Элира-кх вай. Метта хӀоттийна цуьнан цӀа мацца хилла и нун, юха и нун метта хӀоттийна аьлла, компенсировать дина аьлла, и нун ду иза. А مجتهدون аьллачу хенахь хӀара خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду. ХӀокхунах вай хабар алар бахьана хӀун ду? Дера ду, хӀокхо дуьйцуш ду оцу мубтадаах лаьцна. ХӀокхо дуьйцуш ду. ХӀунда аьлча мутаӀаллимунаш къахьоьгуш бу аьлла, хӀокхо церах лаьцна дуьйцуш ду. Цундела и хабар ду. مرفوع, рафӀ дина ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало الواو, вов ю, نيابة عن الضمة, доммай метта йолу. لأنه جمع مذكر سالم, иза жамӀ музаккар салим долу дела. То есть музаккари салим жамӀ ду иза. Вай жамӀаш масийтта кепанара дара-кх. Цундела хӀара салим, шен по правилам даьккхинарг ду хӀара вов, нун тӀе а тухуш. والنون, нун, оцу меттехь долуш долу нун, عوض, хийцина ду, عن التنوين, танвинах, في الاسم المفرد, муфрад исма, муфрад исам юй хӀинца مجتهدون бохучун, цуьнан муфрад исам مجتهد ю. Оцу مجتهد бохуш йолу цуьнан аслангахь долуш долу оцу танвинах хийцина далийна ду боху и долуш долу нун. Эццехь урок чекхйолуш ю вай, хаттар дуй шу? Шайн хаттар долчо хаттар де. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.